Olu sasazo ngqo lwendaba iStudio 9 kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini. Nazi sibambile. Halala kwijelo leendaba ze-SABC njengokuba sibhiyozela iminyaka engama-75 eliziko lasazaza indaba. Siziva noko singathi bakhona abantu abasithuthuzelayo ezintliziyweni zethu. Umthetho wakhona besonakele kakhulu. Imibutho yesisa isaqhubeka ukufaka igxalaba kwiintsapho ezithwaxwe zizikhukhula eMthatha eMpuma Koloni. Umdlali wangasemva wamabhokobhoko aphelele fasi uthi ufumana ukuzithemba kwimeko yokuzimisela kweqela nakwinkumbulo zokudlala eMbombela. Ndandolosa ndacela ingadi emzini ongena zinja molweni apha ekhaya. Umhla we-17 kuJulayi ngo-1950 yaba lusuku apho icandelo leendaba le-SABC laya emoyeni okokuqala. Ukanti eliziko namhlanje libhiyozela iminyaka engama-75 liphakela abemi beli. Makhe siningcamlise amagqabantshintshi ngembali elijelo leendaba ze-SABC. Iinkonzo zendaba kwiziko le-SABC zasungulwa kwekaCanzibe inyanga ukutsho ngoMeyi wonyaka ka-1950 kwisikhululo sonomathotholo iSpringbok Radio. Kuthe ngomhla we-17 kweyeKhala ukutsho ngoJulayi zaqala ngqa ukuvakala iindaba zeliziko eBroadcast House eCommissioner Street eRhawutini. Oku kwakusemva kokuba iNational Party yathabatha amagunya yaqala ukuthabatha amanyathelo womgaqo-nkqubo wokwahlula wexesha lengcinezelo. Laqingqa icandelo leendaba ngo-1952 kwaqala inkqubo-ndaba ebizwa Yesterday in Parliament. Kambe ke kukwangaloo nyaka apho zanaba zagxila nakwezinye iingingqi iinkonzo zendaba ziqala kwiphondo iNtshona Koloni zaya kumanye amaphondo nakumazantsi entshona weAfrika abizwa njengeNamibia xa kungoku. Ngo-1966 iinkonzo zosasazo lwangaphandle zaqala ngonomathotholo iRadio RSA eyaziwa njenge-Channel Africa xa kungoku nesasaza ngeelwimi iChinyanja, iSwahili, isiNgesi, isiFrench nesiPortuguese. Xada ngonyaka ka-2000 owaza nohlengahlengiso kumgaqo-nkqubo wezonxibelelwano de kwabunjwa igunya elizimeleyo lezonxibelelwano lweli i-ICASA. Nabo ke ubuncwane bebhola ekhatywayo kweli FIFA World Cup kuqotyiswana ngendebe yehlabathi yokuqala kwilizwekazi iAfrika. I-SABC yayisindleka ngentembeko, ulonwabo nangokusezinkwenkwezini. Ngo-2013 i-SABC yasungula icandelo leeyure ezingama-24 ngemini kwiqonga le-DSTV iChannel 404. Ngo-2018 eliziko lasungula umgomo wemoyalo kwijelo leendaba njengelizimeleyo nelingenamkhethe, independent and impartial ngabula makhumsha. Ngo-2022 kwasungulwa i-app ekufikeleleka kuyo ngeminxeba yee-cellphones i-SABC Plus. Kulo nyaka ka-2025 sithi huntshu kwimigudu edale umzila ozinzileyo de iziko le-SABC lafinca le minyaka ingama-75. Ukanti ke amagqala awahambanga nje, ashiya ihlumelo lokuqinisekisa ikamva eliqaqambe nangakumbi kwiindaba ze-SABC. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC eRhawutini. Isikhululo sikanomathotholo sejelo losasazo i-SABC sisebubomi nekhaya loluntu lohlanga lwamaqunu namakhwe eBloemfontein eMntla Koloni. I-XKFM yaya kumazomoya ngomhla we-18 ku-Agasti ka-2020 kwaye ilusasaza lokuqala lwayo lusasazela kwisakhiwo sethutyana eSchmidt-Drift. Kulo nyaka icandelo leendaba losasazo likazwelonke liza kuqwalasela iminyaka yalo engama-75 lasekwayo, kwaye ijelo likanomathotholo i-XKFM nalo liyinxalenye yale mbali. Mhla sasekwayo esisikhululo senziwa ngenjongo yokugcina ulwimi nesiko lamaqhuna namakhwe, kwaye abasebenzi besisikhululo ababini ekwakuqalwe ngabo banendima enkulu abayidlalileyo kule mbali. It was a very interesting period because it had never been done before.
firstly. Also, the other thing is we couldn't really monitor the broadcasts because nobody understood what they were saying. Nanjengoko indaba zazisekwa ngokusesikweni, uTrussell Katembo wayengumdidiyeli nonondaba wokuqala walonomathotholo. SABC and the XKFM keep our culture forward to in life. So that is, I think, is a good contribution, SABC and the XKFM. Ukanti no Marcus Yatembo wayengomnye wabasasazi bokuqala kwaye uthi uyazingca ngendima wayidlalayo yokugcina isiko lekwedam. If I can take you back from where we started, it was a very difficult environment for us because radio was a very new thing in our community as a whole. So it was a little bit difficult, but then as year come in and out, we get familiar to work. Esikhululo sibalekile nanjengoko sivelisa amathuba emisebenzi kwaye isesona siluncedo ngokuzisa ulwazi kulutsha kunye nabantu abadala. Iphondo lomntlakoloni iofisi yokugqibela ukuvula icandelo lendaba kweliziko le-SABC. Abasungula le-ofisi bathi kwakunzima ngelo xesha nanjengoko eli loMzantsi Afrika laliguquka lingena kwinkqubo yentando yesininzi. Nangona kunjalo babekonwabela ukubalisa ibali leli phondo. Ukuvulwa kwecandelo lendaba ze-SABC kweliphondo lomntlakoloni kwakukho intatheli enye kuphela, kodwa ekambeni kwexesha laye lisanda igqiza lendaba kweliphondo. Owayefudule intloko yendaba ekwayintatheli ekhethekileyo uEunica Smith ubalisa ngeminyaka yokuqala kusandula ukusekwa le ofisi yendaba kweliphondo. I was very fond of the Northern Cape because of all the interesting places and people you find there. And I just took an approach of aggressive marketing. You know, I'm going to market the Northern Cape. Amanda Cilliers wazibandakanya neligqiza kwiminyaka yokuqala icholachola indaba zonyulo ezemidlalo namanqaku aphala phambili. When I joined the SABC in 1996, we were in two different houses, two houses next to each other. TV was in one house and radio was in the other. That was amazing to be part of the SABC's history. Ukanti Johan Pienaar wangena kwelicandelo lendaba eyinjineli ze waqalisa ukusasaza phambi kokuba bengumfoti. It was quite a very interesting and a very enriching experience. Met lots of people. It was quite a thing when you visit an area which is not very often visited by the media. Places like Rimfasmark. Indaba ezaqaqanjiswa kweliphondo ziquka ukuvulwa kwendlowiso-mthetho nokuphuhliswa kohlanga lwamakhoi namasen. Kungoku nje le ofisi nabasebenzi abambalwa kodwa intatheli apha zisazijula ijacu xa zicholachola indaba ezichaphazela uluntu. Abafundi bakwiikholeji zaseMpuma Koloni benze umngcelele osingise kwisakhiwo sikarhulumente eBisho ukuyokunyanzelisa ingqwalasela kwimpatho gadalala esekelezelwe kwisini nobundlobongela kwezi kholeji. Bayanyanzelisa ungenelelo olungxamisekileyo nanjengoko bethi abafundi bayasoleka kwaye nakwizifundo bayachaphazeleka. Obe intatheli yeliziko uBusisiwe Jemsana Mantashe usilandelela inqaku. Masibulele Buthemba, imatch lena iqalile yabafundi kwi-TVET colleges zalapha kwiphondo leMpuma Koloni. Umbo phambili ke kukulwela ukuxhaphazwa kwabasetyhini. Iqale ke eBisho Stadium nalapho besithi kwinjongo zabo kukuzama ukuba uluntu lonke jikelele lubone ubungozi baraise iawareness zokuxhatshazwa komama. Liphulo ke elisoloko likhona, swabonile amaphulo kumila kunjena, kodwa ke into ethethwayo apha esivileyo kukuba akuzokuthulwa de kube kanti akusekho ukuxhaphazwa kwamanina nabantwana. Kodwa ke ngoku sinaye umphathiswa wesebe lemfundo ephakamileyo uGqirha uNobuhle Nkabane. Enkosi kakhulu umphathiswa. Iziganeko ezininzi sizibonile zisenzeka ingakumbi kwiidyunivesithi zeli loMzantsi Afrika. Nxaxheba yini edlalwa lisebe lakho ukuqinisekisa ukuba niyazicutha okanye niyaziphelisa iziganeko ezikumila kunje? Enkosi kakhulu ngombuzo.
Njengoba usazi ukuba umongameli uye wathi xa ngaba ecacisa ingxaki esijongene nayo singumZantsi Afrika wayibiza lento ye-gender based violence and femicide nge-second pandemic. So ndicinga uba siyakhumbula sisonkana ukuba ithe mayivela le ngxaki ngo-2020 kwaba neplan eye yadevelopwa ngugovernment ekuthiwa mayibizwa i-gender based violence national strategic plan. So itheke ngoba singumnyango wezemfundo ephakeme eMzantsi Afrika njengoba nazi uba singumzi siyifamily yabantwana abaphako 2 million eMzantsi Afrika sabona masi-athende nathi lento sibe ne-clear action plan yokuresponda kwezi ngxaki esijongene nazo ze-gender based violence and femicide. Kakhulu umphathiso lo wesebe lemfundo ephakamileyo esithi ngoku inyathelo elilandelayo kuqinisekisa uba iipolisi ezi zibekiweyo kukhona indlela ezizawuthi zi-implementwe ngayo khona ukuze ingabi yintetha nje yeepolisi ezithe zabekwa. Masibulele ke Bhuthemba sithathe intambo sizibuyisele kuwe estudio. Sinamkele kwakhona kwezindaba uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithe umhla wesi-7 kuJulayi ngo-1950 yaba lusuku apho icandelo lendaba le-SABC laya emoyeni okokuqala ngo-1950 ukanti eliziko namhlanje libhiyozela iminyaka engama-75 liphakela abemi beli indaba. Ukanti ke ngoku apha estudio sinoyisa kuba liqala lentatheli elalisaxilonga apha kweliziko uZolisa Sigabi uMaqhinebe naza kukhe asibalisele okokuba uhamba wawuthi xhaxhephi nobomi bakhe njengentatheli. Molo Masigabi. Molo Mbatshana. Mbatshana. Ibalulekile. Okay, so ngobuntatheli bam ndiqale eqaleni njengentatheli emva koko ndahamba ndaba ngumdidiyeli wendaba ngobunjalo bazo ndawugqiba ke ndaphetha apha eSABC sele ndiyingu-national editor intloko yomhleli ophethe i-news gathering kunye ne-bulletins. Kwiphandle elalifudula liyi-Sky. Kwiphandle ndafika e-Radio Sky kwiphandle lase-Sky ndina 22 qala kwami ukuba ngumsasazi. Yayingamaxesha lawo exciting kodwa kwakhona kwangamaxesha challenging kakhulu. Ngolu hlobo lokokuba laa nto yokokuba ninqandwe ukuba aninawukwazi ukusasaza oku ninakho ukusasaza oku le censorship ke ukutsho yayivame kakhulu. So kwakungelulanga ukusebenza. Kwabanzima ngakumbi ke ngoku xa kubhukuqwa iSky kuphatha uObhaqozo naye wafika nezakhe indlela zokucinezela indaba abantu abachola indaba ngolu hlobo lokokuba kwangelo xesha kwakukhululwa iinkokheli zomzabalazo. Zazingavumelekanga ke pha eRadio Sky okokuba zidlwindlebe zichaze okokuba ngaba ziza nantoni na. Kwaweske ngoku kwakhona ukuba kubekho iBisho massacre eyayimarch eyayilwela ukukhululwa kweSky from le mbandezelo kaXhosa apho ke kwafa abantu abayi-32. Kwakunzima kakhulu ke ngoku. Gqolona lamantlenhlambo onibalisela ngawo ikhona imingeni i-challenges ukuthi okanye impediments zeziphi onokuzibalula awutsithi apha wawungena utsiba mda. Wawungena utsiba mda apho ndawutsiba khona ke kodwa mna ndaphulukana nomsebenzi wami kuba ke ndawutsiba ndafaka Lomisa ndafaka oChris Hani emoyeni ngoba ndandiphethe kwicala lendaba ngomnjalo baso. Yandiphulukisana ke loo nto nomsebenzi wami kodwa ke kwavuleka cango limbi ngokwenzeka kwaloo nto. Ufunde ntoni unokufundisa ntoni ubani? Ndingafundisa ngolu hlobo kubalulekile okokuba umntu azandisele ulwazi lakhe ngokufunda andise imfundo yakhe kuba yaba sisixhobo esikhulu ke eso kum. Ajonge namathuba okuqeqeshwa kwiimvaba ngemvaba ezinjenge-universities ukwandisa ulwazi
lokusasaza kuba kaloku kufuneka ukuba kuthi xa kusenzeka ibali apha nansiya i-event isenzeka wazi okokuba unee-tools zophanda ngasemva kwalaa event okokuba yintoni ebangela uba umzekelo nazi indaba ezizayo ngoku zezele national dialogue ezakwenzeka ngo-August zizinto zini ezathi ngokufika kwenkululeko eMzantsi Afrika zeza nenguqu zaza notshintsho yintoni etshintshileyo yintoni engatshintshanga izinto ezilolo hlobo ikhona enye into ekhwinisayo ebantwini kwezi ntsuku abantu bathi i-artificial intelligence okanye AI nayo ingazigxobhagxobha indaba okanye obu bucukubhede obu bekhompyutha distort information kakhulu ngelishwa abantu bayazilandela ezazinto zigenerate nge-AI ingakumbi kwi-social media ndibalekwa ligama lesixhosa le-social media bazibona ezi zinto baqiniseke ukuba zindaba zokwenyani ezi i-SABC ke ngelethu ixesha yesakuzingca ngokuthi ungakhange uyibone i-SABC ayenzekanga kuba lo sasingabantu bokutsheka ube nee-sources noba zintathu ezizawuqinisekisa uba le nto uthi yenzekile nyani yanduleke ukusasazwa singabantwana bamathumba abantwana bobuzala abantwana bomthonyama uthini ngesixhosa sethu xa ukhuthaza abanye abantwana isixhosa sibaluleke kakhulu ndiba nomunyu xa ndibona i-Afrikaans indlela abantu abayithethayo abayikhusela ngayo kude kubekho iStellenbosch University yaseStellenbosch ethi minyaka njalo ibe nenkcubeko ejongene nolulwimi ukuliphuhlisa nokulikhusela asinayo thina into enjalo kwiilwimi zethu zesintu kanti sinazi universities ezinjengeFort Hare binoba sisixhosa nansi Tafelberg ibe siSpedi njalo njalo kwenziwe lanto yenziwa pha ngabantu abathethe Afrikaans ukuhlumisa olwimi nokuliqaqambisa nangakumbi baliphuhlise lufundwe lukhule Maqhelebe siyalibulela ixesha lakho siphelona ungachachucwa izigodo zenguqu yabulela inkosi kakhulu mbatha ndiyabulela imibutho yesikolo isaqhubeka ukufaka igxalaba kwiintsapho ezithwaxwe zizikhukhula eMpuma Koloni eMthatha umbutho wezopolitiko UDM uxhase ngemibhumbutho yokutya engaphaya kwama680 lokami Red Cross inikezele ngomatrasi bokulala nengubo imibutho engekho ngaphantsi kwarhulumente kunye nemibutho yezopolitiko bathe gqolo bezisa uncedo kumaxhoba ezantyalantyala zemvula ezashiya abantu abaninzi bengenamakhaya bekwadinga izinto ezingundoqo empilweni yabo namhlanje ngamakhulukhulu abakwazileyo ukuba bafumane ukutya nezinto zokunxiba i-UDM ithathe le nxaxheba yento yobana izonikela kwezi families affected kwi-floods yanikela nge-500,000 le 500,000 i-300,000 yasemthatha abahlali abaxhamileyo abakwazanga ukuzibamba lochulumanco emveni koba befumane umnikelo kwimbutho ezopolitiko nemibutho ezimeleyo siziva noko singathi bakhona abantu abasithuthuzelayo ezintliziyweni zethu umthetho wakhona besonakele kakhulu umbutho i-Red Cross nawo unikezele ngokutya kunye nomandlalo kubahlali baseJoslovo recovery takes such a long time so we rallied partners and we rallied Standard Bank to come on board and to assist us. Eminye imibutho yasekuhlaleni kummandla waseMthatha West isoloko ithe gqolo uqinisekisa ukuba abantu bafumana uncedo. We've been monitoring inhlalakahle yabantu kwezi centers starting from that day ukwenyulwa abantu emanzini ukuyobafaka kwi-centers si-run catering every day kwezi centers. Kungoku nje urhulumente wephondo usiya abahlali baseNew Rest eButterworth nabasemaiden Farm eMthatha kwiinkundla zamatyala uqinisekisa ukuba baqhubela phambili nokufudukisa abantu. Ndinkululeko Unyembezi weendaba ze-SABC eMthatha. I-ANC kumntla-ntshona igxothiwa isakuba ngusodolophi weDitsobotla uMazimururi kunye nowayesakuba sisithethi uYalos Modisakeng. Izithyolo ababekwa zona zibandakanya ukungaphumeleli ukonyula uMolife Murutsi njengosodolophi, ukudala ingxabano kwiqela elilawulayo kunye nokuphula izivumelwano zabo. Inkomfa yendaba iza kubhengeza ikamva labacebisi be-ANC abangawuthobeliyo umyalelo weqela kumasipala waseDitsobotla.
Aba bacebisi kuthiwa basilele kulandela imigaqo yeqela baze bakhokelela ekuhlwayeni ukwahlukana ngaphakathi kwebhunga. The 10 accused members allegedly defied an official directive issued by the Provincial Executive Committee of the ANC to support Comrade Molefe Moruti as the party's candidate of the position of the mayor. Phakathi kwamalungu alishumi e-ANC avele phambi kwekomiti yokulungiswa kweziphene, ababini babo bakhutshelwe ngaphandle kweqela. The Provincial Disciplinary Committee finds that Comrade Molefe Moruti is going to be expelled from the ANC with effect from 16th of July. Iqela lithi liza kunika umasipala isaziso sokugxothwa kwesisibini ngokusemthethweni. In the case, the accused in these matters are not making any appeals. The ANC will ask the municipality to declare a vacancy. And then in this instance, since these are ward councillors, will definitely go to by-elections. Umoruri noModisakeng balile ukuvakalisa uluvo lwabo njengoko bebengakhange baziswe ngokusemthethweni ngesigqibo sekomiti yezohlwayo. Kwezemidlalo, umdlali wangasemva uMabhokobhoko aphelele fasi uthi ufumana ukuzithemba kwimeko yokuzimisela kweqela nakwinkumbulo zokudlala eMbombela. Ufasi uza kuba lityeli leshumi lesibini ebotshelwe kwiqela lesizwe xa liza kube liqubisene neGeorgia kumdlalo ovavanyo eMbombola ngokuhla kwangomgqibelo. Amabhokobhoko alungiselela ukudlala neGeorgia evame ngefolosi eziphucukileyo ezihlasela kube kuko kwaye kuza kufuneka luthi qwa udonga lwangasemva loMzantsi Afrika yinto leyo naye engamsithelanga ufasi njenge-fullback. The backline is more direct and more physical in the wider channels of the breakdown and the tackle and every aspect of the game. They'll try to be physical, but I also feel like they're a team that likes to play around with the ball and a team that is expensive, obviously with the type of players that they have, that they play in the top 14. Uphucukile umdlalo wamabhokobhoko yinto ekuthethwa ngayo leyo eMbombela kwaye ufasi uthi impangi yoko abaqeqeshi babavumela bazibonakalise kangangoko uthi kungoku akoyiki into. And just being able to have the determination and just being able to fix my defense and just proving that obviously as a last man of defense I can be able to make my tackles. Ngethuba iBoks zagqibela ukudlala eMbombela zaphumelela iRugby Championship okuqala kwiminyaka emihlanu apho ufasi noPeter Steph Dutoy baskora kabini kwi-tries abasixhenxe ngakwi-Argentina. Playing for the Springboks at any field is quite great, but I think a lot of people here in Mbombela hold a special heart to me. I think the crowd here is crazy. UMzantsi Afrika uzingela impumelelo yesithathu ngakwiGeorgia kunguzulwano lwesithathu phakathi kwalamaqela. Elijelo losasazo loMzantsi Afrika livakalisa uvelwano ngokusoleka kwenye ingcali zesiXhosa unjengalwazi Peter Mtuze. Kwelami icala ndabetha ndabhuqa ndakhotha ndalenca xesha elimnandi.